Om Swastiastu. Wih, alit-alit ajak makejang. Wih, kenyemné pada manis, jegég, bagus. Pastika suba sayaga lakar ningehang Beli Madé lakar masatua. Nah, ané jani Beli Madé Sugianto lakar masatua lutung tekén macan, nyaté penyu. Lutung dan macan membuat sate penyu. Nah, kacerita ané jani I Lutung basangné layah. Ia lakar luas ngalih mamahan ka tengah alasé. Mara teked di tengah alasé, saget ada macan galak kabinawa ada ditu, sedeng masayuban di betén punyan kayuné ngrembun. Wih, mapineh ia I Lutung. Berpikir ia I Lutung, kénkén carané apang selamet. Yén lakar nugtugang pajalan, sinah sagrep macan. Yén malipetan masih mulih, pastika masih kal kepung, sarap macan. Maju kena, mundur kena, ajak mati. Kéto pepineh ia I Lutung. Ah, jani enteg sebeng ia I Lutung. Nugtugang pajalané ka tengah alasé. Buka teked di tengah alasé, magruéng munyin ia I Macan. Uning, kénkén munyin macan? Ngiung to. Ngiung to. Sing macan to. Yén macan magruéng to. Om. Nah, kéto macan. Makejangan ia I Lutung. "Woi, Lutung. Sedeng melah ya cai mai teka ka tengah alasé." "Hah, uling tuni, waké ngantosang tetadahan, nyang besik tusing ada beburon liwat mai. Jani sedeng melahé cai teka, payu kai lakar ngamah cai. Jani kai payu kal ngamah cai." Kéto kedék ngakak ia I Macan. "Yéh, Lutung. Adi patuh nyak. Ah, basang waké masih layah. Waké mula mai lakar ngalih cai ajak mapatung ngaé saté penyu. Né kai suba sayaga penyu gedé nyegagag di sisin pasih. Lan ajak saté penyu gaé. Cang cang amah. Ah, bungkulan cangé cenik kéné. Ah, sing betah kal cai ngamah, ajak ngaé saté penyu. Setuju?" Kéto ia I Lutung matakon. "Wah, saté penyu, oh, very nice né. Ah, setuju kai. Lan, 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 énggalan, énggalan. Yén cai mauk, yén cai bogbog, sing buungan cai amah kai." "Aéng, cang sing kal bani, sing bani nguluk-nguluk cai. Nah, seken né, seken, cang suba sayaga penyu di sisin pasih. Yén sing percaya, mai, lan, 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 jani, jani, ajak mapatung, ajak mapatung ngaé saté penyu." Nah, cumpu ia né ajak dadua. I Macan ajak I Lutung, cumpu. Setuju. Nah, cumpu nika setuju. Setuju lakar ngaé saté penyu. Nah, jani I Lutung ajak I Macan majalan marérod né. Pesu uling di alasé, lakar luas ka pasih. Gelising satua né, boked di pasih. Wih, kuasan gulungan ombak, kras, piu, kras, piu, kata ombak, numpel batun kaang. Di batén batu kaang to, ada penyu sedeng pules. To, tingalin, tingalin. To di betén batu kaang to, to penyu gedé nyegagag to. Cihna cang sing nguluk-nguluk, cihna cang seken-seken ngomong, ah, jujur. To, to saté penyu, lan jak jani pukang-pukang anggon saté. Kéto ia I Lutung. Lamun kéto, mo cai jani ka désa ngalih api. Cang dini mukang-mukang saténé, anggon, mukang-mukang penyuné, anggon saté. Kéto ia I Macan. Nah, ada pangidih I Macan buka kéto, I Lutung lantas nyrucut majalan ka désa ngalih api. Woi, énggal jani teka ya, I Lutung aba api. I Macan masih suba mukang-mukang penyuné. Oh. Woi, ba sregep né, katik saté ba sedia, kéto. I Macan kéné ya, ngaé saté, I Lutung ngidupang apiné. Anggon lakar nunu saté. Wih, mara tunu saté aruh, cak. Huh, can. Lalah manis. Aduh. Ngetél puas I Lutung suba jak I Macan, karena dot suba nyicipin saté penyuné. Aduh, nyangluh. Aduh. Can kéto ban. Aduh. Ya lebeng besik, ya aba menék tekén I Lutung. Bén ya ngilih-ngilihin I Macan. Nah, kéné nak ngilih-ngilihin nggih. Ilih, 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 ilih. Lebeng bén sik bén penékanga saté kén I Lutung aba di punyan kayuné. Matakon ja I Macan tekén I Lutung. Tung. Ngujang si bilang lebeng saté aba menék. Ah, cang, cang, cang. Oh, dus hanus né kita mabangkes né, Bu. Aduh. Ah, ngujang lebeng besik, Bu. Aba menék? Saté ya? Sing balinin malu. Ah, sing perlu malinin. Mapan saté penyu ba pasti jaan. Ngujang cang aba menék ka punyan kayuné di babuan jang. Yén jang betén, sinah garang sidem, garang semangeh. Jang nyelametang aba menék. Bang, saténé selamet. Oh, kéto sujatiné. Ao, pang aman saténé. Nah, begitu. Bén ya ngilih-ngilihan saté ya I Macan. Ba lebeng bén aba menék. Jani suud suba nunu saté. Eh, Lutung. Énggalang cai menék ka punyan kayuné di babuan. Jemak saténé to aba tuun. Lan dini makan bareng-bareng. Yuk kita makan sama-sama. Kéto ya I Macan. Nah, mun kéto, cang menék malu, cang menék malu, lakar ngalih saté né. Cek, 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 cek. Nah, nak Lutung kan mula duang ya menék. Nyerék ja ka punyan kayu. Kedé punyan kayuné, wih, Déwa Ratu. Cek masila siding ya I Lutung, wes kabesik nyemak saténé, audah. Aduh, jan. Katikné entungang. Bén nyemak bén sik. Oké, né apa gaya ya? Krek. Aduh, jan. Jan saja. Bén entungané katikné. Terus kéto kan. I Macan betén nyengengét ya kéné. Mat menék. Saté katik kan ulung. Puk sia ngetél. Aduh. Botes kéto telah saté amat kén I Lutung di babuan. Nu bén katik, anyor-anyor né ya I Lutung. I Lutung nganyor-nganyoran saté, I Macan anyor-anyor né kata. Cai Macan. Cai kanggoang katik-katik né dogén nah. Cai kan vegetarian sing dadi ngajeng bé, kanggoang katik-katik né gén nah. Cang ja, suksma cang nelahang onya. Lah. Yo telah saté, yo kiap matan yo Lutung ada. Cek nyelelek yo di punyan kayu né kéné. Pulas ya. Mai bo ngerok. Pih, I Macan ané betén, mauleg basang, gerimutan basang. Ento lantas ya mageruang. Nyak, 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 betul cara munyin macan. Nah, nyak, betul nah. Kéto bo munyin macan. Mageruang. Kejut ya I Lutung ané pulas di babuan di punyan kayu né to. Lantas ya ulung mageblug ke bias pasih. Ih, cai Lutung. Cangkah cumangkah wanén pesan cai mogbogin kai. Sing buungan jani kai ngamah iba, jani rasayang. Mapan iba suba maparilaksana corah, sing buungan jani iba kalamah kai. Tulang cai né kal papat, getih cai né keceret, kal simuhang. Sing buungan cai jani mati. munyinnya I Macan mamedih. Macan. Seken keneh cainé lakar ngamah gaé, seken, seken. Yén seken, sing aluh iba lakar ngamah kai. Sawiréh apa? Sawiréh kai kalintang sakti. Cai nawang dugas pidan. Dugas Ida Sang Rama ngrebut Déwi Sita di Alengkapura, nyén sané mapitulung tekéning Ida Betara Rama? To tuah leluhur kainé apang cai nawang. Yén sing ada wenara sané mapitulung nulungin Betara Rama, dongkapan Ida Betara Rama pacang prasida ngrereh Déwi Sita di Alengka. To, kesaktian wenara petak paman kainé I Anoman kai jani nampedang. Yén cai dot ngamah tur ngamatiang kai, né jani kai ngemang carané apang cai sida ngamatiang kai. Mula di muncuk ikuh kainé, prana jiwa kesaktian kainé. Yén ento sida ban cai megatang, mara kai lakar sida ngemasin mati. Kéto I Lutung. Ba ningeh munyin I Lutung buka kéto, jani sagrep ikut lutung tekén I Macan. I Lutung ngénggalang ya makecos menék bin sada ngwalék. Mapan apa? Mapan I Lutung prasida nyelametang raga. Asapunika alit-alit jak makejang, Beli Madé suba maragatang satuané. Nah, yén unduk tetuek satuan Beli Madéné kéné. Amongkén ja mara baya nibénin iraga. To cecah. Kedetan angkihan. Pranayama. Sinah pepineh lakar tenang. Yén suba tenang, sida ngawi winaya, ngadokang wiwéka, apang iraga slamet rahayu. Nah, kéto nyen alit-alit, resepang pesan. Jani kangguang kedini malu masatua. Lan ajak sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.